Uniaun Europeia realiza workshop kona-ba apoiu desentralizasaun iha Timor-Leste. Atividade workshop ne'e realiza iha Hotel Timor, tersa-feira, iha loron 25 fulan Fevereiru tinan 2025. Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Mark Fredrik, informa, Uniaun Europeia iha kooperasaun ba desentralizasaun iha Timor-Leste. No liuhusi workshop ida-ne'e halo diskusaun hamutuk ho sosiedade sivíl, governu no autoridade sira hotu. Halo kooperasaun iha desentralizasaun Timor-Leste husi tinan 10 ona. No ba ami importante tebes haree se iha progresu, se iha avansu. Entaun, iha ne'e, ami halo diskusaun ho sosiedade sivíl, ho governu, autoridades hotu-hotu, ba haree se iha avansu, dezafius iha. I entaun, oinsá ami bele halo, ita bele halo avansu hamutuk. Ha'u hanoin katak ministru Cabral dehan barak kona-ba lejizlasaun foun, kona-ba lideransa feminina, kona-ba sentralizasaun iha Dili no importánsia ba foti podér iha munisípius hotu-hotu, la'ós Dili de'it. No ha'u hanoin katak iha importánsia no mós diferensiar podér administrativu no podér polítiku. Iha apoiu barak durante tinan barak. Maibé ha'u hanoin katak importante tebes subrayar katak iha ne'e, iha polítika desentralizasaun, Timor-Leste governu sempre iha kontrolu totál. Uniaun Europeia ajuda. Austrália, PNUD, organizasaun seluk ajuda. Maibé ema Timor-Leste halo kontrolu. Partisipa iha workshop ne'e membru governu balun, sosiedade sivíl, autoridade husi munisípiu sira, no mós konvidadu sira seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.